zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv rov qab los txog tsev lawm na. Kuv rov qab los txog ntawm kuv lub zos yug kuv lawm os. Kuv hais rau nej sawv daws paub hais tias kuv muaj ib tug mob. Kuv yuav rov qab los kho kuv tus mob. Kuv thov tag nrho nej cov phooj ywg sawv daws uas nyob rau hauv YouTube thiab hauv Facebook, thov nej pab foom kom kuv kho kom tau kuv tus mob zoo nawb. Yog hais tias muaj ib hnub twg es kuv kho tau kuv tus mob zoo lawm, kuv mam li muab kuv lub neej coj los piav qhia rau nej sawv daws hais tias kuv tus mob nws yog mob li cas thiab nws tshwm qhov twg los. Tiam sis yog hais tias muaj ib hnub twg es kuv kho tsis tau kuv tus mob zoo es kuv tsis zoo lawm, kuv mam li muab kuv cov video uas kuv ua rau hauv YouTube thiab hauv kuv lub xov tooj, kuv thov kuv cov phooj ywg muab tso rau saum YouTube pem no rau nej sawv daws pom thiab nej thiaj paub hais tias peb ua tib neeg nyob, yus lam ua lub ntsej muag luag ntxhi xwb, yus lub neej muaj kev nyuaj siab ntau yam. Ib tug muaj ib txoj kev nyuaj siab uas qhia tsis tau rau leej twg cov phooj ywg. Hnub no kuv rov qab los txog tsev lawm. Nyob tag kis tes ces kuv yuav rov qab mus nrhiav tshuaj kho kuv tus mob. Kuv thov coj nej sawv daws nrog kuv mus, txawm kuv mus txog tom qhov twg los kuv mam li qhia rau nej sawv daws paub hais tias kuv nyob rau qhov twg kho mob, thiab yam mob nws yog mob dab tsi thiab kho tshuaj dab tsi. Kuv thov kom nej sawv daws puav leej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab kuv thov kom tau kuv tus kheej. Ib sim neej kuv twb tsis muaj ib lub zoo neej nrog luag ua, twb tsis tau ib txoj kev hlub zoo nrog luag. Kuv tseem tsis tau xav tuag, kuv tseem xav ua neej nyob. Kuv thov kom kuv mus nrhiav tau tus kws tshuaj uas nws kho tau kuv tus mob zoo. Es kom kuv thiaj li tau ua tib neeg nyob muaj qee leej qee tus. Kuv paub tias luag yeej xav tuag, tiam sis kuv twb tuag dua ib zaug lawm, kuv tsis tau xav tuag cov phooj ywg. Hais txog kev tuag, kuv ntshai heev. Vim tias yog kuv tuag lawm ces ib sim neej yus yuav tsis pom yus niam yus txiv, yus yuav tsis pom yus tej viv tej ncaus tej txheeb tej ze.